Channel News Star Documentary. Kubui kailai panda obungkha sini tiprasani kaisa ketar raida jelani buma bufa bai buruni buma bufa achublayu khabai khatharlai khabaksa kokthaisa ongoi salcha jora kahamni bisingtui chengu kubui ketar kailai panda bosabutui no kainini kaisa ongmano nugui belai no tongthuklayu tabukni o buma bufa hinjaknai rok phiaba korikha agini hai kailaimani raida biyang bujani kemalangkha siri